Saluton al ciwi, mi estas Kerino Neto, estas do, kiel jam dirite, estas granda plezuro vidi kelkajn jam konatajn vizaĝojn kaj kelkajn aliajn kiujn mi ne konas. Estas plezuro revidi Katalin ĉi tie. Mi renkontis Katalin en Portugalio, kiam mi parolis pri la ŝerco kion oni faras en Brazilo. mi estas prezidanto de Brazila Esperantista. Junulara organizo, mi iam rolis ancau kiel vicepresidanto de Brazila Esperanto Ligo, kaj mi estis iam generala sekretario de TEIO, la tutmonda esperantista junulara organizo. Tiu ĉi projekto, do unue mi prezentu min rapidete, mi loĝas en la nordorienta regiono de Brazilo, en urbo kiu nomiĝas Maceió, proksimume kun 2 milionoj da loĝantoj. Mi facas pri juro kaj mi estas jura asesoro de parlamentano de ŝtata parlamento. Do tiu ĉi projekto estis fondita de Bejo kune de alia organizo, alia junulara organizo en Brazilo, kiu fakte ne temas pri Esperanto, temas pri Rotaract. Kaj tiu ĉi projekto nomiĝas Kontakto. Unue, kio estas Bejo? Tiun ĉi foton ni faris en 2018 en la Brazila Kongreso de Esperanto. Temas pri la aktivuloj, la junulaj aktivuloj de Brazilo. Do ni konstruas junularan komunumon de Esperanto-movado en Brazilo. Bejo estas la organizo por junuloj, kiu estas sekcio de Tejo ekde 1968 kaj de Bel ekde 2006. Inter niaj projektoj estas studo en Poznano, do ni subvencias junulojn por studi en Poznano, en Pollando, por la interlingvistikaj studoj, kaj ankaŭ estas la konkurso Bejo Ataŝeo Lucas Barbosa, omaĝe al unu el la pasintaj venkintoj, kiuj forpasis, aktivulo de Bejo. Tiu ĉi konkurso celas voyagigi junulon exter Brazilo, porque tiu homo havu la oportunon partopreni internacian etoson. Lasta foje ni voyagigis junulinon, ancau el nordoriento, si nomiĝas Luana, si voyagis dum 3 monatoj al Colombio, kaj en tiu periodo si rolis kiel instruistino kaj de Esperanto al novuloj, kaj de la Portugala en Kolombio. Ankaŭ estas la literatura konkurso Paulo Silas, kiu celas premii junulojn kiuj verkas, kaj estas fine la projekto Kontakto, kiu celas instrui Esperanton al novaj homoj kiuj ne apartenas al la Esperanta komunumo. Tiu ĉi projekto Kontakto estas farita kune de Rotaract. Kaj tiun ĉi foton ni faris en 2019, mi ĉeestis tie, mi eble ne partoprenis tiun ĉi foton specife, sed mi iris al tiu evento. Rotaract estas programo de Rotary International, la Internacia Rotario, estas organizo kiu estas membro de la Unuiĝintaj Nacioj, kaj en Brazilo estas entute 8,000 junuloj kiuj estas membroj de Rotaract. Ili celas disconigi ideoin kaj projektoin por alfronti la defioin de la homaro, do ili havas edukajn projektoin, ili ankaŭ zorgas pri aferoj rilate al reciklado kaj tiel plu. Do ili kunsidas en kluboj por plani kaj agi. Kaj ni prezentis al Rotaract nian ideon instrui Esperanton al iliaj membroj, al tiuj kiuj interesiĝas pri nova lingvo, ĉar en la etoso de Rotaract estas la celo konstrui pli bonan mondon, kaj ili ankaŭ havas internaciajn organizojn, kaj en ĉiu lando estas, en preskaŭ ĉiuj landoj estas ankaŭ sekcio de Rotaract. Do ni prezentis al la estraro de Rotaract en Brazilo pere de homo, kiu estas kaj esperantisto kaj membro de Rotaract. Tiu ĉi estas Leandro Freitas,
li studis beletrojn, li loĝas en San Paulo, li estis membro de Bejo kaj ankaŭ estis fondinto de la klubo de Rotaract en sia urbo. Kaj pere de li ni havis la eblon kontakti la estraron de Rotaract kaj prezenti nian ideon, kaj tiu ideo tre plaĉis al ili, do tiu ĉi jaro estas la tria sinsekva jaro en kiu ni instruas Esperanton al la membroj. Do ni lanĉas alvokon, tiuj homoj aliĝas senpage, rete, kaj dum 2 semajnoj ni instruas Esperanton al ili. Do mi montros al vi iomete pri kiel funkcias. Do finfine, estas la projekto Kontakto, kaj tiu ĉi estas la bildo de nia projekto. Kial la nomo Kontakto? Homoj ofte demandas al mi, kiel tiu nomo, ĉar ĝi estas la sama nomo de la revuo de Tejo, ĉu ne? Sed la celo estas, ke ili kontaktu homojn ekster Brazilo, precipe ankaŭ rotaraktianoj ekster Brazilo, kaj konvinku tiujn aliajn homojn ankaŭ eklerni Esperanton. Do pro tio ni ankaŭ volis vorton, kiu estus tre proksima de iu portugallingva vorto, kaj la vorto kontakto estas ege simila al la vorto kontato en la portugala. Pro tio ni elektis tiun vorton. Kaj do, kion ni faras? Per la apogo kaj mentorado de gvidantoj, la membroj de Rotaract mem lernas Esperanton, sed interparolas kun fluaj Esperantistoj kaj inter si mem. Ni dum 2 semajnoj instruas pere de kelkaj instrumaterialoj, kiujn mi montros al vi nun. Do niaj rimedoj estas la plena manlibro de Esperanto, de Bertilo, ĉu ne? Kelkaj podcastoj estas ankaŭ kelkaj renkontiĝoj rete, en kiuj ni legas noticojn, artikolojn, ni legas kelkajn artikolojn ĉefe de revuoj, senpagaj revuoj, kiuj disponeblas rete, kaj ni ankaŭ montras videojn en Esperanto. Pluraj el tiuj videoj estas ankaŭ muzikoj. Sed la plej bazaj iloj estas la kurso de Esperanto de Carlos Pereira, unu el la plej konataj iloj por lerni Esperanton, precipe en Brazilo. Ĝi estis kreita de brazilano Carlos Pereira en 2001. Kaj la dua estas Duolingo. Duolingo, mi pensas, ke ĉiuj ĉi tie konas Duolingon, ĉu ne? Estas la apo pere de kiu oni povas lerni Esperanton per ludado. Kai en Brazilo, fakte en nu jes ludado pli malpli, ĉu ne? En Brazilo, nu la portugallingva versio de la kurso Esperanto Portugala de Duolingo estis farita danke al teamo, precipe de Bejo ankaŭ. Karina Oliveira estis la ĉefgvidanto, kaj Karina estis vicprezidanto de Brazila Esperantista Junulara Organizo tiam. Unu el la aliaj volontuloj, unu el la aliaj ĉefaj volontuloj estis Marcionil Vasconcelos, li ankaŭ estas membro de Bejo, tiam li estis la redaktoro de Bejo. Kaj mi mem rapidete laboris por la kurso de Duolingo, mi konstruis la frazojn kaj tradukis alla Portugala dom iomete da tempo. Kaj do, mi montras al vi iomete pri kiel funkcias la kurso de Esperanto. Ĝi havas, nu, estas ligilo en kiu vi povas elŝuti softvaron en pluraj lingvoj, do ni elektas la portugallingvan version, kompreneble, por brazilanoj, kaj estas 12 lecionoj. La ideo estas, ke en ĉiu semajno la lernanto partoprenu la etoson de Esperanto kaj provu paroli kaj provu krei frazojn, konstrui frazojn kaj cetere, pere de tiu sperto kiun tiu homo havas en la nuna semajno. Do en la unua semajno oni lernas
kiel prononci ĉiujn vortojn en Esperanto, ĉar oni lernas la alfabeton ekzemple, kaj ili provas voĉe legi kelkajn bazajn frazojn por praktiki, por ekzerci la babiladon kaj la prononĉadon de la ĝustaj literoj en Esperanto, kaj tiel plu, kaj tiel funkcias en ĉiu semajno. Sed do estas baza video en kiu la gvidanto do ni invitas ĉiujare plurajn gvidantojn. Ekzemple en la nuna jaro estis 6 gvidantoj, estis mi, Leandro, estis Tamir Queiroz, exa vicprezidanto de Bejo, estis Isis Piton, exa prezidantino de Bejo, Andrea Josan, kiu estas unu el la plej elstaraj junuloj nuntempe en Brazilo, kiu parolas en YouTube pri Esperanto, li havas YouTube kanalon kiu nomiĝas Esperanto do Zero, do traduke Esperanto de la nulo, kaj tiuj homoj faras rekordas videojn en kiuj ili instruas la ĉisemajnan lecionon, do ĉisemajne ni lanĉas la videon porque la lernantoj spektu kaj solvu siajn dubojn. Kai poste ni exercas la konon kiun ni ekhavis en tiu semajno. Tiu ĉi estas la ekzemplo de la unua semajno, estas ankaŭ la apo do homoj kiuj ne havas komputilon ekzemple aŭ al kiuj estas malfacile elŝuti softvaron en la komputilo povas ankaŭ elŝuti tiun softvaron en la poŝtelefono. Per la po curso de Esperanto cape kai tiu ĉi estas ekzemplo de la unua leciono en kiu oni instruas la alfabeton do estas ĉiuj literoj kai se vi alklakas la literon vi povas aŭskulti la ĝustan prononcon de ĝi do ne nur la literon fakte sed ĉiu vorto se vi alklakas ekzemple la vorton feudo, vi aŭskultos homon, kiu voĉe prononcos feudo. Tre kompreneble, tre klare, porque ĉiuj homoj mem lernu kaj ripetu dum oni aŭskultas. Kaj la dua apo kiun ni stimulas ke ili lernu, kiujn ili uzu, estas Duolingo, sed ĝi estas vere dua ranga en tiu lernado, ĝi ne estas la ĉefa ilo. Ni pensas ke la kurso de Esperanto kaj la ekzercoj pere de la renkontiĝoj estas pli gravaj kaj precipe pro tio ke ne ĉiuj homoj ŝatas la sistemon de Duolingo mem, do ni pensas ke ĝi devas resti en la dua rango mem, do estas nur pro tio ke eble ili havas 5 minutojn dum ili atendas ekzemple buson kaj ili volas plu praktiki, plu ekzerci la konon kiun ili havis en la nuna semajno, do ili povas fari tion pere de Duolingo. Kaj tiu ĉi estas ekzemplo de Duolingo, estas bildo en kiu oni surklakas tiun ĉi butonon kaj aŭskultas la vorton pardono kaj vi devas tajpi la vorton pardono. Kaj do finfine post ĉiu leciono la lernanto devas respondi kvizon. Tiu kvizo havas 10 demandojn kaj oni devas atingi minimume 6 poentojn. Efektive, kiam vi maltrafas respondon, kiam vi donas malĝustan respondon al demando, vi tuj subite trovas la ĝustan respondon tuj poste, kaj estas ankaŭ kelkaj iloj kiujn ni indikas, kelkajn materialojn kiujn ni indikas, por ke vi povu revizii tion maltrafan respondon, por ke vi povu revizii tion demandon kiun vi ne sciis bone respondi. Do ekzemple se mi montros al vi ekzemplon. Do ĉi tie. En la portugala mi tradukos al vi, do kompreneble la demando estas plejparte en la portugala, sed ne nur portugallingve. Komence oni demandas en la portugala, kion signifas la pronomo ĝi, kaj estas la pronomo en la portugala.
Kiu estas la finaĵo kiu signifas ke la vorto estas kiu signifigas ke la vorto estas substantivo ĉu a ĉu o ĉu i kaj se vi ekzemple surklakas i kiu fakte estas finaĵo por verboj en la infinitiva formo ĉu ne vi subite havas poste respondon la ĝustan respondon kaj vi povas trovi tie materialon por revisiti un temon che un vi do che prete passis vin kai per kiu vi eble ne attentis tiam. Kai do la proceso estas la lernantoj uzas la programon por lerni, do estas mem lernado kompreneble. Eventuale ili demandas al la gvidanto iun dubon, se tiu lernanto havas dubon, ne nur gvidantoj estas en la grupo, sed ancao estas monitoroi, kiwi ciu tage sendas kelkain bilstrioen, kelkain musicoen, kelkain curiosagen pri Esperanto. Ancao estas, unu el la gvidantoi faras videon babiladon por paroli pri la leciono mem, pri la movado, montri musicoen, montri kelkain aferoen, kiwi ne disponeblas en tiwi plei basei iloi, exemple, ofte estas nu mi memoras ke mi jam faris du foje renkontiĝojn la unua estis por diskuti pri neŭtralaj pronomoj do mi parolis pri kiu estas la nuna diskuto mi eĉ ne prenis pozicion mem dum la ekspozicio sed mi montris al ili pri la diskuto kiu ekzistas en la movado pri la pronomo ri kai ili mem povas havi opinion post tio. Mi faris duon renkontigion en kiu mi legis, en kiu ni kune legis fakte la poemon de Marjorie Bolton, kiu nomiĝas Mia Filinet, kai en pere de la legado ni provis poste interpreti tiun poemon, ni provis trovi la signifon kiu estas kaŝita ene de tiu poemo. Kaj fine estis la kvizo en kiu la lernanto havas unu semajnon, do ĝis la venonta semajno vi havas tiun tempon por plenigi la demandaron. Kaj fine, kion ni celas? Ni celas atingi junulojn precipe, ĉar ni pensas ke tio estas bona maniero zorgi pri la daŭripoveco de nia movado. En ni havis entute jam pli ol 200 partoprenintoj. Mi pensas ke tiu kvanto estas sufiĉe timida ankoraŭ, tamen pere de nu iom post iom ni kreskas, ĉu ne? En la unua jaro ni havis tre malmulte da aliĝintoj, sed jam nun ekzemple estas homoj kiuj kontaktas nin kaj demandas crescas la quanto da aliĝintoj. Ni celas atingi alien organizon, sed kial membroj de junulare ĉu ĉiuj aŭskultas min? Ĉi tie aperas ke mia retkonekto malbonas. Jes, dum momento estas problemo se nun mi bone aŭdas min. Bone. Ni celas atingi al ni alien organizon, do homoj ofte kontaktas nin kaj demandas kiel membroj de junularaj organizoj. Fakte, la afero estas ke tiuj membroj jam havas propran konscion pro tio ke ili apartenas al volontulaj organizoj. Ili jam havas konscion pri kiel konstrui iun movadon, kiel konstrui iun organizon, kai ni celas ke post tiu momento, post la lernado, ili fariĝu veraj esperantistoj kai prenu rolojn en nia movado. Kai se ili jam kai tiu estas nia ĉefa celo, preni homojn kiuj jam estas aktivuloj, kai kiwi iam rolas en iu movado por ke ili ekonu nian movadon. Kial reta instruado? Ni pensas ke do pri tio povas ni povas fari tut homojn kiujn ni ne povus atingi ĉeeste, ĉu ne? Do ekzemple en nia
en mia urbo mem, se mi instruas Esperanton al la membro de Rotaract ce este, mi pensas che esto son tre malmulte da homoi, do estas pli da clopodo por malpli da resultoi. Cai en reta instruado cio farigas pli rapide, mi pensas che pro tio ne electis rete instrui, cai ancao estas malmulte da el spesoi, cio ne, pro tio. Do ni havas reteion, retpagion, exemple, cai tio estas la tio ci estas la nura el speso che ni havas en la proiecto mem. Cai kiel mi povas helpi? Do, la ideo estes che en la venontai iaroi ni ancao presentu tion proiecton al aliai movadoi, do uno el ili estes la ascoltoi de Brasilo, ni iam estes in contacto con ili. Do, se vi representas iun movadon, iun alian organizon, vi povas doni al ni tion spazon, contacti tion estraron, ties estraron por presenti la ideon, kai se vi estas esperantisto el alia lando, vi anco povas helpi nin, do, vi povas helpi nin contacti Rotaract de tiu lando, porque ni faru la saman proiecton con la sama organizo, sed exterlande, kai tiel tio povus instigi la membro de Rotaract en Brasilo contacti kai paroli pri Rotaract agioen de cone de aliai membro de Rotaract el aliai landoi. Do tiu ci esas la presento jen nia retejo contacto Brasil, do esas Brasilo en la portugala .com kai dankon al ciui. Tre interesse. You have as demand e por fare que um biopinesa lá tio nem povos ao de num Jesus sucesso shine que ele diz que ele sucesso is one and connect on num que eblas que ele não apresenta ao ni do yes.